Осы өрт кезінде көмекке шақырған тұрғындарға бірінші болып жеткен құрылысшылар адамдарды қалай құтқарғандарын айтып берді. Олар рұқсат етілмесе де құрылыс алаңынан кран әкелген, оның үстіне саты жалғап 16-шы қабатқа дейін көтерген. Шүкір Гүнай есімді азамат құрылыс нысанында электр маманы болып жұмыс істейді. Ақкент тұрғын үй кешеніндегі өрт кезінде ол үш баласы бар әйелді аман алып қалды. Оның біреуі 2 айлық сәби. Айтуларынша қою түтін тыныс жолдарына әсер етіп демалуын қиындаған. Соған қарамастан 10 шақты адамды аман алып шықтық деп отыр. Arkadaşlar, көмектестерім, мен төбесіне шықтым. Töpeden biri balaları düşürdüm. Sosun 15. etajdaki balaları, adamları, bir ayel iki maladoy bala vardı. Onları alıp düştük. 6. etajdan, 7. etajdan, 11. kabattan. Yani, Sojeri'deki o cahtaki, o art cahtaki beyer adamları Sojeri'de biz kranla düşürdük.